Hello guys, welcome to my channel. Sobse age Isu ke thanks di ase. Isu morom pra aji tak bhal samai Isu pra dia karne Isu ke thanks di ase. Etu lote, eki lote ami yate ekta duita content, ekta duita kotha kobole ami yate ahi ase. Sob bi apni la morom pra aro Isor pra asurit ami la upor te kam kura laga etu apni lote koi di ase. Naponcha manu, napara manu ekta ase ami bi, hoile bi Isor laga morom pra etia tak Isor pra ami la upor te asurit kam kuri dia laga etu la content bi moi ani dibo, hoile bi etu khan sob na ana age te etia tak apni la morom pra ami la upor te kiman apni khan support kurina ami laga channel te ahishe. Suruwat pra aji etu monetize kuribole tak apni khan laga morom pra ahia karne aji etu content loi kena ahibo koina sobse age apni khan etu janai di ase. Etia kotha koa time te bi mistake hua bishi thakibo aro ami bi first starting hi ase, chutu ase ami laga channel bi, para jita toh eku bi nai, hoile bi ami kineka ki hobo na bhabana kuri thaka time te ami la brother Manton, ami la dada ase, tai toh sob phale bi experience ekta eneka ase. Moi laga, moi chutu mutu hoile bi media ke ekdam interesting ekta ena thake, hoile bi napara, kineka suruwat nokura, olop dukh samai ena thakishe. Hoile bi ami la brother pra apni hi etu channel toh ena loi lobi koi kena ami la upor te tai pra channel ekta dishe. Etu ke apni la through prayer pra he, apni la support pra he, apni la morom pra he ami aji etu earning ase ena la toh nai, hoile bi earning la stage tak toh etia monetize kuribole through apni la prayer pra, apni la support pra moi aji etu channel toh olopman harai nai. Kile koile Gmail nohoile kishim etu manga time te kishim phone bi bia aro phone bi bishi na dukh thakishe, hoile bi Isor morom pra monetize kuribo pari ase. Etia bi narukhi kena ami laga content toh ki anibo koile toh beshibhag toh worship kura bi anibo aro aste aste moi kina struggle kurishe, moi kina dukh thakishe, moi kineka Isor pra bachai dishe, etu la testimony bi ahibo. Aro ki ami kuri kena ahishe, Isor morom pra bachai dia piche ke ami ki kuri na ahishe, etu he moi time to time apni la upor te dekhai thakibo. Narukhi kena still kiman jon subscriber ase, kiman jon ami la families khan ase, apni khan ke bi khushi pa laga etu janai di ase. Aji la thanks dia laga Bible verse ekta duita apni khan ke koi dibo. Ami theologian eneka bi nohoi, hoile bi ami dukh samai te Isor pra ami la upor te kiman bless kurina moi la upor te miracle kam kurishe, etu khan la nishina aji Isor ke thanks dia laga etu moi ekta Bible puri di ase. Sob pra bi jane, hoile bi ami beshibhag toh Konyak use kure. Etu karne apni khan Bible verse koi dishe koile bi Konyak pra puri dia ase. Apni khan moi Bible verse koa etu ke apni khan khuli kena bi sabo paribo. Etu ami khan la bhasha pra puri dia ase. First Thessalonians chapter 5 verse 16, 17, 18 tate likhi kena ase. Chenda mong ong tau, yelak pa yop tau. Saman lamphi ma minyong pha tau. Ang ching na, numan ching na Krista Jisu ma tau ba kawang a mong bu ngo nang. Etu Isor la kotha ase. Ki laga situation hoile bi, ki laga circumstances hoile bi, ki laga hoile bi Isor ke thank you kobi koishe. Etu karne moi etu ke bishi ami la scripture nishina moi bishi use kure. Noponcha thakibo hoile bi moi Isor ke thank you, thanksgiving di ase. Kile koile toh moi media te bi etu YouTube khan khulibole bi idea thaka nai. Bishi kuribole toh mon hoile bi systematics eman thuru napare. Hoile bi ami la brother tai pra thuri thaka tai channel duita thakishe, ekta Manton vlogs thakibo aro tai laga vlogs ekta toh ami ke apni hi use kuri dibi de koa pra. tai ke bi bishi dangor thanks di ase, ami la brother ke bi, tai bi bishi ami ke support kurina aise. Tai la opor te bi Isor para long life rakhibo, tai la ministry te bi Isor para ashirwad aru tai ke bless kuri dibo koina brother ke bi etu koi di ase. Etu continue ami etu YouTube para eku eneka earning ase eneka toh nai, hoile bi etia challenge ekta hua nishina moi ke 4000 viewers aru eneka hoile tu ami la monetize kuribo, jaldi kuribi koa para moi ami la ministry moi ki kure etu kuri kena aise, etu he content loi ke thakise. Ami kote berai, ami ki kam dikhe etu he moi ami la opor te ani thakise. To ami la through ami la morom para etia tak ami la morom para he moi ena support para he viewers bi paise, comments bi paise, subscribe bi kurise, aru bi narukhi kena moi laga channel toh apni khan para he support kurina moi la opor te grow kuribole bi apni khan la opor te ase, sob apni khan ke submit kuri di ase. Ecclesiastes chapter 4 verse 9, 10 te bi likhi kena ase ki tate ki ase koile, ekjon thaka para tu duijon thaka he bhal. Kile koile ekjon girile bi ekta para bachai dibo. Etu karne etu nishina ami bi channel bi khulibo kineka hobo na koina prarthana kurina bi rukhi thakise, aro ki hoile bi kosis kuri sabo koina try kuri thaka time te ami la family members khan ami khan through ami la morom ami la support para etia monetize kuribo para laga sob ke bi thank you, aro ami khan laga support, ami la morom, ami la prayer para etia tak jiti kena pari kena eku earning tu nai hoile bi earning la source tu aji harai jabo thaka etu channel bi sob banai di kena aji etu successful hua channel tu jinda kuribo para laga etu thanksgiving ekta koi di ase, aro apni la through prayer, apni la support, apni la subscribe, nohole apni la viewers, apni la like, share, comments kura para moi etia monetize kuribo para laga sob ke etu janai di ase. Iman guna khushi tu dikhabo na pare hoile bi Isor para ami la families khan, viewers khan sob te bi Isor para bless kuri dibi de koina khata para iman janai di ase. Praise the Lord. Aro narukhi kena ami la channel te etu nishina subscribe kuribi, share kuribi, like kuribi, view kuribi. Kile moi etia chutu channel ase, etia bi apni khan support kurile moi age jabo paribo. Aro etu la moi laga vlogs khan ki ahibo koile moi kote berai etu he moi dikhai dibo, aro Isor la naam ucha hua laga etu dikhai dibo. Aro apni khan sai thakishe koile ami laga struggle kura, moi dukh, moi healing pa laga, aro moi Isor ke lua, aro moi Isor najana time te moi kina thakishe etu khan la testimony bi, aro moi para thak kolo try kuribo, aro Isor para he ami la opor te narukhi kena enaka bhal jival bhal sabai dise koile toh moi testimony bi loi kena ahibo, aro apni khan moi karne bi moi la channel te bi prayer support kuri dibi, aro narukhi kena apni khan laga support bishi lagi ase. Etia he monetize kurise, aji etu monetize kurina success hua laga thanksgiving dia laga ami la family khan ke etu janai dia ase. Sob ke bi kiman jun sai ase, bless kuri dibi, God bless you. Aro narukhi kena moi la channel te bi subscribe, share, like khan kuri thakibi de koina kiman jun sai ase sob ke bless kuribi, yate khotom kuri dia ase de. Praise the Lord.